Anak bunda mengalami batuk pilek. Lakukan langkah ini di rumah. Pijat bagian pelipis bayi. Lalu, Tekan dan putar bagian cuping hidung. lalu, Usap ke samping bagian dada. kedua, Urut dengan ibu jari bagian tepi skapula. lalu, Urut dengan 2 jari dari siku ke pergelangan tangan. terakhir. Gerakan cubit punggung di punggung bayi dari atas ke bawah. Dengan pijatan, membantu si kecil kembali ceria dan sehat dengan cepat.